ang parailiyo. Gari na gulpi naman. Tama na gayon. Si Kapitan Gari. Si Kapitan nga ni Inal Gari pirot naman na di. Gari pirot naman. Gari pirot naman si Kapitan Gari. Napagal naman kakahalat na matapos ang paraili. Yung basa ko sa iya Gari kuha naman. Uyam naman. Siguro. Ako sa iling ko, sukuan gayon. Ano yan? Suhiling ko tabi Nal Gari si Kapitan, naagahan, Gari, subarili, Gari, mareso dilin siya, no? Gari matawo. Malumbay, okay, kinurukantaan pa. Makawili-wili. Okay, daw ako, kinurukantaan pa. Kinurukantaan niya. Gari maraiso income kan barayli ngunya na bang ngunya na nagaraga pati. Nagaraga pati kay barayli. Gari maraiso dilihin siya kan Kapitan, Gari kan Kapitan. Sala ngayon tayo mo noy, kan barangay. Taso proceed tabi kan barangay, mapapaduman ito sa kan barayli, mapapaduman tabi ito sa barangay. Yo. Sinabi na agan Agan na palan talaga. Good morning, tabi. Manong Lunito Gabaria, it's a great Saturday morning. Ayan, Good morning, tabi, Mano. Maray na aga tabi sa imo. Manong Lunito Gabaria. At saka good morning, tabi kay amigong King Reginaldo. Uy, ano ining barita na? Ano, may pinareward sa ko si Primong Cham. Ano ini? May pinareward sa ko si Primong Cham. Ano ining pinareward mo tabi sa Kuya Primong Cham na tungkol sa ano yan? Sa rapo-rapo? Totoo ba to? Totoo ba to na ano yan? Saan ba to? Kahapon da sagkod ngun yan? Alam ko na ha. Uy, mga taga rapo-rapo. Good morning, tabi. Buyo man ang kaduna ta ini Totoo ini, tabi. Diyan sa may parte kang rapo-rapo. Mga taga rapo-rapo, pag-text daw po rin ako sa 0966-203-0034. Buda tabi dyan sa 0969 tabi 0885-548. Mga taga rapo-rapo, paki ko na daw ngayon tabi nindo ako. Ano ini? Totoo ta? Ay, totoo ini. Madi na may nagkakarabada dyan na bulod sa may part. Hello, Madi? Madi? Ay, hello? Hello, Madi? Now, si Madi man, maapod-apod. Inup sa cellphone. Dagitan ko naman ini si Madi. Gano'n naman dahil seryoso na naman minaapod. Madi? Madi? Gano'n naman. Madi? Ano ini tabi? Madi tabi? Ito. Totoo hindi dyan sa may rapo-rapo, tabi, nasulo na ini. Hello? Hello, Pali. May barita kayo na dyan, Madi? Po? May barita kayo na dyan? May sulo, digdi tabi. Ano? May sulo. May sulo? Talaga sa bulo, do po. Kaso hapon pa da? Ay, kaso hapon pa. Ano nangyari? Ano nangyari dyan? Pero man ang gadin ni digdi, taon-taon, sa bulo. Talaga? Manalawdaan, mananaw, Santininyo, Garamay na. Hindi ako akan. Ano yan? Forest fire? Forest fire? Gayon. Basta na ba? Siya nag-uring. Sige rin di taranda sa mga para-uring. Ay, naku. Kasori nagkwantabi yan. Kasori nagtripon. Kasori nagtripon. Kasori nagpunso kalayo. Kasunod mga hapon. Kasunod mga hapon. Ang ganda ngon yan. Ang ganda ngon yan. May kalayo pa? Igwa pa dyan sabi kan mga driver kan ano. Kasi ba, gilingon mo naman sa itaas. Nagbabaw na sa bulod. Oo. Anong kapag ang bulod dyan? Rapo-rapo sa may mananaw. Yung nga ni... Kung may mga harong. Yung nanganapig ko. Kaya, bata na akong makontak lamang na... bata na akong kontak lamang. Isan nga nan mayor dyan sa rapo-rapo? Di ka pwedeng magano kay helicopter. Actually, pag-isipan ko kuta. Kundi gari baka maparos baga di pisil gari may makasugan na bagat ngunyan Opo. Oo. Makusog sa bagat ngunyan. Nagdurumano dahil sa mga sain. mga Coast Guard.
duman sa bulod. Oh, nagduruma na? Opo, kasi banggi garo. Pangyayari man, adi. Oo. Sana okay. Pero Mm. kung yun na, daw ka na dati, kamahalan mga Holy Week. Abril. Oo. Pero managadini, may sulo. Napanood yan, adi. Napanood daw. Hindi ba, karaoke. Kung hindi sa lang karaoke. Iyo, adi. Oo. Hindi ko kimarabasan ng mga harong. Oh, at ano yan? Mga matalahi biyan na. Mga matalahi biyan na susulo dyan? Pero ito dapat kang kalayon pag hilingon mo na bang kasi banggi. Oo. Ngayon, ang buta pag hilingon. Yes. Oo. Okay. Hiling sa Facebook. Pigiling mo sa Facebook. May nagpadala kaya sa kuya eh. Medyo talaga. Oo. Di ang natatanaw dyan sa lugar mo? Ha? Natatanaw dyan sa lugar mong kalayo? Tanaw, sakat kami di ba sa ano, Oo. itaas sa... Tanaw mo kasi banggi. Okay. Ngayon, nangyari pagiling mo sa boulevard. Aha, okay. Ngayon, para, tunay na perwisyon, bako nang magayon. Iyo na nga ni iyan. Okay. Okay. Made. Po. Sa masunod, ang pag-report mo, ayuson mo ha. Umadal ka na kung paano pag-report tabi. Tangan na pag may nangyari dyan, ikaw mag-report tabi sa kuya iyo. Aramon muna tabi madiso kuan so 5W1H baga sa reporting. Aramon muna tabi ito. Maano ko kay police at pa-report ko sa imo. Ika na gibang kong reporter nga nita. Ika na ang pigapod na oldest reporter sa mundo. Di ba? Iyo. So sana daig damit sa mga harongan sa mga tawo adi. Opo. Okay. Okay. O sige tabi madi. Sige. Ayusun mo sa kompleton mo sa masunod tabi. Diretso sa ang pagtaram ha. Okay. Okay. Bye-bye. Oh, yan. Thank you so much. Yan tabi. Mga tugang ang ano yan. Madaling taon. Di may nag-upload pa. Igwa pa kinag-upload. Sabi ni Madam Melinda, good morning ya tabi sa imong mga listeners. Ay na ito. Ay nagkuha ko. Kung tabi, pinadra kayo sa kuni pirimong cham. Pinadra sa kuya ni Primong Cham na sunyega. Mga tugang sukwan. So, ano nga po kayo ni So, video na may nagpadaraman sa iya. Nangalas ako, kaso naghapon na. Okay, o di sige. So, sandali lang mga tugang ta. Aramon tamunan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Nasa linya po si Angel Mostasa. Angel, good morning Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tuyong mga paraantabay. Sa mga dugang tapang barata, ipinadara na kan Legazpi City Police Station sa Regional Forensic Unit 5 sa Campo General Simenola para sa forensic as in ballistic examination, VP Henry. Ang duwang bala na may itom na laso na may kaibanganin sarong surat na may pananako sa sarong abogado dyan sa barangay o sa Marquez Street, barangay 14, Ilawod, Legazpi City. Pangyari. Kung kay Police Lieutenant Colonel Aldin Balagat VP Henry, tulos din daw nag-respondi sa pangyayari kung sa imbasado sa investigasyon. Na-discover VP Henry ang nasabing mga bagay na sarong papel VP Henry nakakumo-kumo tapos may plastic na nabugtakan ni na live ammunition na may laso VP Henry ni na kulay ito bandang alas 5 nin maagahon ka na nakalihis na aldaw kung sa na duwang pidaso VP Henry nin bala iyon live ammunition kan kalibre 56 o 56 parehong may itom na laso mantang ansar VP Henry nakapatos sa plastic asin may nakapangaran o may nakabugtak na surat nalantada naman nga ni VP Henry naglalakop sa social media ang nakasurat VP Henry, Attorney Bart Raico, malapit ka na. Padagos ang investigasyon o follow-up investigation kan mga otoridad VP Henry kay bahanaan pag-review sa mga footages kan mga closed circuit television na naharani sa lugar para masusub ang responsable sa pangyayari. Pagabay kay ni VP Henry, kinundinar kan Legacy PNP ano man na klase ng pananakot, pagpapatakot o pagbabanta upang
panininda ka asin siniguro ninda na ang gabos ang gigibuhon ninda tanganing masusog ang mga responsable asin mapanimbag sa ley. Bigin ganyan man VP Henry ana publiko kung si isa man ang may mga informasyon o nakahiling sa nasabing insidente na makipag-koordinar sa haraning institusyon ka na pulisya, partikular na dyan sa Liga CPNP para man magtaonin informasyon ng mga katabang sa nasabing insidente. Uri man agad, may liliwas na statement sa IBP? VP Henry. So Integrated Bar of the Philippines, Albay Chapter, Board of Officers? Kaso nga po VP Henry, kaso banggi, manahiling na akong statement kang National Union of Power People, digdi sa nagluwas ni VP Henry sa social media. Kaya nag-coordinar ako sa Liga CPNP dahil that sindabaga VP Henry an otorisado ng gad na magtaonin informasyon manood dyan. Ining National Unions of People Power VP Henry. Inat na sila nagpaluwas ni na pahayagman kung saan nga ipibidig tigo-kondinar ninda ang siring kaning aktibidad Pangyayari man, sa ano? nasabing nakuaday ni VP Henry sa may entrada kan itong Jollycod baga VP Henry dyan sa may Marquez. Paano daw pinadarakan suspect akan suspetsado itong bala sa tela na patos? May nakabara sa ako VP Henry sa social media na may mga nakahiling na basta duman VP Henry sa statement man kan ining National People's Union may mga nagruluwas VP Henry na may nakahiling da VP Henry na sarong unidentified na lalaki na kamotor ang nagpundo duman VP Henry mga alas 4 nin maaga. Kan bit sa 28, 29, 27, 28. 27 po VP Henry, 27. Ano naman kan ang kaso ni Attorney Bart? Day man VP Henry na unang bitan duman sa nasabing report. Pero yun mga ibagamit big baga ini si Attorney Bart na ang tibangan ni kaning aktibidad dyan sa may parte kan ining sa sarong jail facility digdi sa Legazpi kung saan ito ini VP Henry nin libreng asistensya man para duman sa mga PDL. And talagang midbig ini sa VP Henry si Attorney Bart nagserbi ini ang official kan Albay Electric Cooperative man kan mga nakahihis na taon. Yung baga, ay nako, pangyari sa maabaka. And kasabang VP Henry, sigun sa pagkipag-urong pa kay bagong officer in charge kan Liga CPNP, kan nag-abot ko na VP Henry itong sumong otoridad duman, medyo aminado si officer in charge na may kadipisilan VP Henry na ma-identify kung sa ito pinaghalian. Dahil lanta, nasabing mga bala VP Henry, ka nag-abot sa otoridad duman, dakol na ngayang mga kamot ang nagkapot, pero kung di ko tanay ko na ngayon na hero, posible ngayang masusog ngayon itong fingerprint sa nagkaraduman. Dahil lanta, ipapadara nga ito, ipinadarami na nga niya sa laboratorio. Hay na subala. Sa forensic na VP Henry, dyan tabi sa may Laugtan, Campo General Simeon Ola, partikular na sa Regional Forensic Unit 5, para man sa magkakanigong forensic as in ballistic examination. Uni man ang gadmay post si Attorney Joan Lorenzana, siya ang presidente kan IBP sa sa Albay. May kinaraman sa violence. Antong man ang ginamit in the threat of violence sent to Attorney Bartolome Raico. Okay, sige. So yan VP Henry, ang mga barata pa bako marahay na mga pangyari dito sa tuyang palibot sarong midbid na abogado ang pinagpadarhan ni na pananakot sa pagiyan VP Henry kan surat, and then may nakapadara VP Henry na bala ni badil kalibre 56 asin may itom na laso. So yan VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon haligdi sa barangay Tagbakong, Legazpi City hato sa ikang PYZ Enterprise dyan sa barangay Oroset, Legazpi City, Angel Mostaza, DCG. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ay, nako. Ano daw ang motibo sa likod ka na na pinadara na yan mga tugang kay kay Attorney Bart. Bueno. Radio program na Nasa linyaman mga tugang si Karen Ala. Karen, good morning, Karen. Hello, Karen. Good morning, VP Henry. Nagsapaginting na 500,000 pesos
ang pwedeng iuli kan magiging champion natong team sa finals kayning open basketball category kan nagpapadagos pang Albay Intertown Governors Cup. Sinabi ni Gobernador Noel Rosal na ang siring kalangkaw na prize pool sa basketball category kay ni ng Governors Cup dahil iyan sa obserbado kan Gobernador na apresyado mantang pinaghahandaan man kan mga alkalde lalo na kan mga team ang nasabing aktibidad na ni Provincial Youth Development Office asin man talagang nagiging mainit ang lalabanan mantang pinagsusurubaybayan talaga inibitan kan mga tao lalo na kung ang minakawat na team hali sa Pulanggi, Ligaw, Legazpi, asin na tabako. Ang magiging first runner-up di Penry, makakakua 300,000 pesos, 200,000 pesos naman sa magiging second runner-up, 100,000 pesos sa third runner-up. Sa Open Volleyball Men and Women category naman, 120 pesos sa magiging champion, 90,000 pesos sa first runner-up, 60,000 pesos sa second runner-up, 30,000 pesos sa third runner-up. Biglalauman na magiging finals kan kawat na ini sa Intertown Governors Cup by Oktubre tabi di Penry sa ining taon. Yan ang report, Kanan Ala, DCGB News. Alright, thank you so much, Karen. Sa report, hali po dyan sa Luwan. Mientras tanto, si Alan Mario nasa linyaman. Good morning, Padingala. Anong latest dyan? Go ahead. Operation Linis Giraray Padean, Biglalauman ngunyan Aldao, sa mga barangay, lalo digdi sa Legazpi City, laban sa dingge. Pakiuron yan ni Mayor Isyam Ismail, bako sana, sa mga barangay asin appointed officials, kundi para sa gabos. Dahil kan nagdadakol na mga kaso ng dingge, may duwa na nga ning nagadan sa Legazpi. Yes. Ikinakaalarma ini kan na gobyerno lokal asin mga health officials. May mga fogging operation naman sa nagkampirang barangay. Alagad bako ini garantiya na mawara na ang mga namok. Sa panahon ko niya na habagat, breeding months man ini, kan mga namok. Ang pinaka-importante na solusyon, kalinigan mangyaray sa palibot. Pinag-inganyar ang gabos na responsibilidad ini kan lambang saro bako sana kan gobyerno asin mga barangay officials kaya ang pangapudan kan gobyerno lokal sa panginat ni Mayor Ismail na magrelinig sa palibot para iwas dingge at the same time exercise man ini sa mga dinggibo. Ayun, okay. Yan, informasyon, digdi sa luwas, Anar Mario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa Luhas. Mientras tanto, nasa linyaman, mga tugang si Jimmy, nasa Lita. Hello, Jim. Good morning, Jim. Go ahead. So, salamat BBP. Follow-up tinikan na pinag-cover niya to pagkahapon kaswapon. Sarong grade 2 pupil na sinakmal sa pandok kan aligado rungaw na ayam paglaog sa gate sa compound kan Ginubatan West Elementary School sa Banuan kan Ginubatan kung saan susog sa principal si Mrs. Sheila Alberto automatic man na pinadara ini sa ospital para mabakunahan sa tabang kan na MDRRMO. Ginahaponan ta BBP, pinasyaran ini kan mga taga-agriculture office, mga barangay officials, tangani na darakopon ang mga nagpaka-star duman sa sirong. Taga-Baldon type kaya ang eskwelahan na ini BP, maiwas ang sirong, duman ang mga ini nagpaka-star. Wara man dahil ininin mga tagsadire. Apat na mga ayam ang nagkadarakop sa irarom kaito. And itong sunangagat, pigtutubudan na iguanin Ido. Iguanin Ido na nagkakurua
duman sa irarom kayto, and ang rekomendasyon ka na Agriculture Office, Opo. iyon na patarabunan na ito ng mga luho duman sa Gabaldon type, ta bakusa na ayam ang posibleng umistar duman, ta priskuhon sa irarom, baka pati alas iguana duman sa laog. Kunyan, so nadakop na ayam yaon duman sa Ubal sa Provincial Sports Complex yaon duman ang dog pound o pinag-obserbaran nasabing ayam, and pag talagang rungaw idadarain ni sa diagnostic laboratory para Pangalan, ano? pugutan ki payo asin istudyaran an hutok ka ini tabi BP. Mientras tantong so ibang nagkadarakopyaon sa barangay, pigahalat kung igwanin magtubos kaini na tagsadiri, asin kung dahil ipapadala ini sa dog pound, provincial dog pound dyan sa Malinaw, sabi para sa nagkakanigong disposisyon. Baka Jimmy, Mientras tanto, kinadagit Jimmy kanso ayam so tamay ugbon. Dahil masabutan kung sa iya, Kung sa iya to, try, Sa bagay, reparo man ang Basta- ayam kung may paduduta, medyo garang-garang, di ba? Pero dahil natababayi itong kuminagat na ayam. dahil kung nayapot kung babae o lalaki, pero sabi ka nagdakop, gari ba ko man nga ini sa diri niyang ayam, aw ogbo. Ito, ugbon. Oo, baka agum ito, Baka. basta may nagkakuroang ido duman sa irarom. Baka so ama ito. So ake, basado sa principal, late, nagralaog na so klaseng 7 o'clock, 7:35 siya uminabot. Ngunyan, paglaog ng galuman sa trangkahan, sa gate, sa may guardhouse, natimpuhan ng ganyan. So ayam, Pangyayari, ano? pagkatapos, dinakma tulo sa pandok ti kinagat, Iyo. tumba so ake. Baka nakigig so ayam o baka may connection sa duman sa ido. Sa ugbon niya. Dahil man, tasuido, nasa iraram kan Gabaldon, arayo man. Garon siya duman sa ayam, sa ugbon niya, mga ugbon, mga ido. Arayo, BP. Arayo, Arayo, nasa sirong. Baka ano, data aram, dapat makauron Dahil masabutan, kung nadagit so ayam, o baka dagit so ayam, tayo late ka ngaya. Dapat makauron ta Jimen suspitsado. So ayam, So ayam, taon-taon, makuha ang lado. toto sa Kuan Provincial Baka nga lasong kung Complex. makaharayo unonon ito na Gabalon Building, duman sa Linaogang Kanaki, tapos inatake ka na ayam so aki, linuksuan baga sa pandok ba kinagat ko sa linuksuan Tapos ito. sa pandok, biyodang buminala ka so ake, maringaning, dahil niya dinoblihan. Kay man ano. Okay. Okay. Nga ni kanati, ngunyan, sabi ni kan principal na dahil man hindi inipapabayaan, sagod na makarecover, tatabangan man na inikan eskwelahan ta BBB. Asigurasyon na sana okay man na kuhan, lugad talaga sa pandok. Siyempre. Na makalibre man ini sa epekto kan rabies na naagapan man tulos na pabakunahan tabi ini bibig. Pag nabakunahan, ano yung problema, James? Magkatabang ito. Yan ang problema sa pagsabing ang mga ayam gulpihon na kaya ngunyan. No. Oo, maski isa-insain na sana, and arog kan isa inan sususugon mo kung sisa yan tagsadiri kayo ni nagari-permanent address na ninda ini. Yun na nga di ni. nag-register sa irarom kan Gabaldon type. Okay, pangyari. First time ini, naiguanin sa rong aki inatake, na dahil man lamang kikun anano, antoyo kan aki lumaog sa eskwelahan, inatake kan sinakmal kan aki, ay kan ayam, na pinagtutubudan na may rabies. So nahiling tabi, Jimmy, mga perang aki, perang ugbon ito, tabi, Apat, apat. apat so nagkadarakop na ayam sa irarom,
Tapos kaya may apat man ido. Dahil masabutan kung si yan ina ka ito. Pangyari. Okay. So yan ta BBP. Sa tuyang informasyon na pinagsubaybayan ka sa hapon sa Ginobatan, Albay. Sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Yan po, so, na-report ni Jimmy kasuhapon. Duman mga tugang sa tuyang programa na Radyo Klinika. Duman sa alas 3 nato na programa, mga tugang na Pinkyon mo, baby. Ano ba yan? Sige. Siguro saro yan sa mga pwedeng leksyon dyan. Mga tugang na sa mga eskwelahan dyan. Di pag para turugutan ay makaralaog tabi, bata. Ang mga eskwelahan tabaga, dahil man ang mga kudal. Pero mas maray na kung may mga parabantay dyan. May mga parabantay dyan. Pag taga-alabon tabi na yan. Itong bigla na sanang linuksuan sa estudyante so aki, grade 2 pupil. Ay nako. Mientras tanto, nasa linya mga tugang si Joshua Bino sa dagdag na report. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag pa niya tong Bareta, 7 kagawad, plus sarong SK chairman, nag-atindir tabi BP Henry, sa ipinapod na hearing kan sangguni ang bayan kan Daraga Kasodba unong ini sa saindang reklamo kontra sa saindang kapitan asin sa saindang dating barangay treasurer. Ang reklamo kaya tabi BP Henry gabos na mga kagawad pati sa saindang mga appointees, partikular na mga BHW, barangay tanod asin eco-aid. Iyo tabi BP Henry ang nagkapirang bulan ng dae na nakaresilikan sa indang honorarium. Usog sa reklamo na ipinaabot sa sangguniang bayan kan na Daraga, nagreklamo sa mga kagawad kan barangay Sipi dahilan ta delayed ng maray BP Henry ang sa indang honorarium. Kan Enero hanggang Marso, dahil sinda nakapag-honorarium pero naitaw sa inda pag-abot kan bulan kan Abril. Pero pag-abot BP Henry kan bulan Abril, sundo sa ngunya na presenting bulan kan Agosto, wala na sinda ninda receiving honorarium. Ang reklamo kan mga kagawad, pag hinapot mo ngayon sikap, ang simbag, okay na ngayon. Ito nasikaso na ni treasurer. Oo. Pag hinapot mo man niya sa treasurer, ang simbag, may ko pangyayarag kay Kap. Kaya nalibong sa mga kagawad tabi BP Henry. Oo. Alagad susog sa nagbutwang informasyon sa hearing kasodma, dahil makasiguro sa mga kagawad kung na-disburse na o kaya naka-withdraw nin kwarta. Kung na-withdraw na sa kwartang dapat pampasweldo sa SENA. Na kung halimbawa na-withdraw na, napasain, tuloy nakaabot sa mga kagawad, pati sa mga BHW, tanod asin eco-aid, unsigned honorarium. Kada sarong kagawad, nag-receive nin po kung mas o minus 16,000 pesos, asin sa mga appointees BP Henry series sa tanod asin BHW 1,800 pesos. Minakulog ang buot kan mga barangay kagawad ta makusa na ngayon so honorarium ni an sa moyang tigahalat kundi nahihirak naman ngaya kami ta balik-balik ng kakahapot sa mga BHW tanod asin eco-aid kunigwa naman lamang sinda nin maabot na honorarium. Kasodma tabi BP Henry sa pinapod na committee hearing kan sangguni ang bayan presente gabus na kagawad asin so SK chairman pero dae nakapag-attendir sa pagteripon si kapitan asin si barangay treasurer Nata daa. Sa katawan BP Henry ka na hearing nag-text si kapitan kay Attorney Ayan Masinag. Ang sabi daan ni Kapitan, patigbasa sa text, ni Consiel Makasinag, ang sabi ni Kap, pasensya na ngayon,
nasa travel pa na sa BPN, nasa Manila, kaya rin nakatin mo dyan. Kasod ma, bak nga sa masunod na pagtiripon, maorasan niya ang makapag-attender. Ano man ang rason kung nataday nakaka-release kang honorario daw, ano? Iyo nga niyan, day masabutan ka na mga kagawad, kung nakakaabot sa inda sa honorarium. Oo, sa Monday. Sabi man kan mga Oo, sige. sabi man depende kan mga konsyal, dapat ngayon maaraman ta kung na-withdraw ni Cap o ni Treasurer, so kwartang dapat na pampasildo. O di man dahil presentar na dokumento sabi depende sa mga nagreklamong kagawad, din kumbaga bank statement kung nakapag-withdraw ng kwarta so sa isang kapitan o kaya Treasurer. Ko so sa mga chairman. Okay. Kung niya ko, day ka mo nag-agad kay kopya kan disbursement o kaya withdrawal. Sabi ninda, day man niya nag-attender. Day man niya, ura man niya perme. Ano kaya, ano? Tapos sa treasurer pa lang dito Henry, na dati, nag-resign na kan July. Oho. Kaya kan July, budang niya na August, bago na ang treasurer. Nako. Siya man so nagsalokan problema. Iyan dito Henry na piga hahanap ko niyan. Sabi ni Konsyal Makasinag sa so nanginginot ka na investigasyon. Day ngayon ugarin nag-attender si Cap mula si Treasurer. Kaya day kita makakahagad kaya itong magkakanigo depending dokumento na makapagpatunay kung naka-withdraw o day. Na kung na-withdraw na so kwarta sa bangko, Yeah. tapos day nakaabot naman sa mga kagawad mula sa mga appointees, mas dako lang problema. Nako. Pero, kasunod BP Henry, nag-iistorya sa mga nagreklamong barangay kagawad, hapon kaya BP Henry so hearing. Pero bago na magpasiring sindo sa hearing, sa treasurer kang barangay, nagduman sa mga harongkan mga kagawad. Oo. Itawa na kasi David Henry kan sa indang honorarium na kumbaga advance payment na sa inda. Opo. Sabi kan mga nagreklamong kagawad, ay rin mga resibihon iyan. Yaon na nga sa sangguniang bayan so kaso, respetaron ta na sa nangaya. So ipapapod nintang pagtiripon. Yan, pinawan si opsyon sa sangguniang bayan so mga nagreklamong kagawad. Oo. Ang sistema kaya BP Henry, inabot na kang 90-day na election ban para magsaangat ng mga kaso sa mga Reklamo. official kan barangay, magsaangat ng reklamo. Ngunyan ngaya, ang opsyon, saangatan ngaya pwede ngayang saangatan ng kaso kriminal. Oho. Sabi ngaya sakop ka na pamilik ban, malversation BP Henry ang posibleng ikaso. Oo. Kundi kung masangat ngayon yung kaso, kahit puhan, kumpleto ng mga dokumentong ebidensya. Correct. Or kung halimbawa ngaya, ang second option, pwede man ngayon residiho nito so itisaong honorarium kung makataon na ng bilog. Oho. Tapos, para po na sana sa indang reklamo, iyan so tigtaong mga option, sabi BP Henry, Oo. pero decidido man sa mga kagawad, sigun senda, ang gusto man sa ninda, Ma-release. transparency, buda accountability, Oo. ma-release na so honorarium, na nahihirap naman dasin sa mga BSW, tanod, buda eco-aid, na oral daw, nagigibukan sa indang trabaho. Okay. Pero pagtumbak ang bulan, nga sa indang Pero ang bulan honorarium, so delayed, tabi. susog naman sa diskusyon, kung April hanggang sa ngunyan depende. Kaligo, makangalason man yan. April, May, June, July, August. Limang bulan. Roger, September na baga. oho. Limang bulan. Makangalason ba niyan kung napano yan? Kasabay dyan na mga more or less perso kantidad. So kada nasa sobra 1 million depende kung susumahon ka boss. Kaso kasabay sa BHW, di ba? Oo, BHW. ang sabi,
Ang kada sarong kagawad, nasa more or less 16,000. Oo. Pero, pero ang kagawad ang 7 plus o chairman, Oo. Oo. bali 8, Mm. plus yung mga BHW, tanod, eco-aid. Nako, ano nangyari man daw, adi? 16,000 sa calculator ko, digdi, o. Ugan nga wala sa calculator ko. Timbawa, i-multiply ta Times, pira yan. O, dito, 16,000 times, times 8. times 8, times 5, o, pira, 5 months? Oo. Yung mananggadro na ko lang, mga 640 plus o sa BHW pa. Oo. Na mga bayad ako, etc. Siguro sa Monday kayo tabi, tadi bang kita king mga report dyan sa Aramon niya to. Ay ko rin na sa travel si kapitan ano, so text ko sapon. Wala nasa Oh, travel. baluan daw na ko ang tabi ang lado ni kapitan. Sa Monday o kung dyan o kung may kontak ka dyan o kung bako sa Monday, may interview ta lamang siya kung baka gusto niya magsimbag regarding dyan. Ano? Aha. Mas maray na open ang linyata sa iya para makuha tatabihan sa iyang lado. Roger, BP. Okay. Sige. So, yan, sabi BP Henry, ang problema ko niyan, sa barangay Sipi, na pinag-iimbestigaran man, kan sangguniang bayan, kan talaga. Okay. Yan, sabi BP, ang dagdag sa storya, Just Pomino, PCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Dahil na kita makakonclude kung ano nangyari talaga ta. Dahil po mga tugang nadadanggugan sa ibong nalado. Kan istorya kay alat-alaton tatabi na makauron asin makuha ang lado kan punong barangay na katama si punong kan barangay chairman o punong barangay na ipinagreklamo. Okay. Mientras tanto dumang kita kay Joshua kay Jomar Bien. Hello Jomar, good morning. Kumusta dyan? MacBB Henry, good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, nagiging makatotohanan na ang aloy ng pangaturugan kan barangay Kanaway, kan Malilipot, na magkaigwa naman sa diring covered court as in evacuation center. Tapos nakasuod groundbreaking na ang proyektong multipurpose building o covered court, convertible to evacuation center sa barangay Kanaway, kan Malilipot. Nambitan na proyekto, yun aloy ng pinagbumawot kan mga barangay officials kan barangay Kanaway, pero nakapringyente ni kan mga nakaaging taon. Tapos na bawianin buhay, ang nagbubusol kainin na si Kongresista Edsel Lagman. Porso ni Kongresista Chris Lagman na papunduan mang gidare ini asin na isabay digdi sa fiscal year 2026 General Appropriations Act kung kaya nalaos na ang proyekto. Sa ginibong groundbreaking, inatuloy mismo ini ni Kongresista Chris Lagman, karibaan sa iyang tugang na si dating Gobernador Greg Lagman, ang mga lokal na opisyales kan Malilipot, Albay. Yung BP Henry ang informasyon, Jomar Brian, DCGW. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Ang mga bareta, mga tugang sa GB News Express, susunod na. Makalipas lang po ka nagkapir ang mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:03 oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta, volcanic debris na binugakan bulkan mayon, kayang akomodaron kan mga galis, relic ni Saint Charbel Maclof. Mabisita sa mga iba-ibang parokya kang Legazpi City poon sa masunod na bulan. Sa lado nasyonal, sarong Filipino na i-report na nawala sa flash flood sa Nepal. 4 pesos na bawas presyo sa mga produktong petrolyo, posibleng sumabat sa Setyembre. Sa ibang nasyon, nagadaan sa Nepal flash flood suminabot sa 400. Sa Business News Monetary Board, itinaas ang target reverse repurchase rate nin 25 basis points. Health News, DOH may abiso sa panahon kan tagura na posibleng pagtaas kan kaso kan mga mala trangkasong helang aramon. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Kaya daw na akomodaron kan mga galis sa palibot kan bulkan mayon ang mga volcanic debris na binuga sa bulkan. Inan sinabi ni Albay Public Safety and Emergency Management Office of Semohed
Bobby Cristobal sa entrevista kan DCGB News kasunod kan mga kahaditan kaniba na baka mangyari man sa Albay ang mahiwasan na pagbaha na nangyari sa nasyon kang Nepal. Sigon kay Cristobal, magkaibang sitwasyon sa Nepal asin sa Albay. Sa iyang sinabi na dahilan sa quarrying ni nagkaperang taon, over-extracted na ang mga galis sa palibot kan bulkan kaya naging mas hararom ang mga ini. Dugang pa niya na basado sa ginibong monitoring asin assessment kan APSEMO, kaya kan mga galis na akomodaron ang volume kan mga volcanic debris na pigdeposito kan bulkan mayon kan mga nakaaging bulan na pag-alboroto kay ni. Alagad sa giraray na pinangapudan ni Cristobal sa publiko na day magkampante asin padagos na mag-ingat dahil ang tayaon pa man giraray ang posibilidad kan pagbulos kan volcanic debris lalo na kung magkaigwan yung pagbabago sa kondisyon kan panahon. Sangon yan, sinabi ni Cristobal na padagos ang monitoring asin pagbabantay sa pigigibokan sa ng ahensya sa palibot kan bulkan mayon. Tapo padagos ang sa tuyang pagmonitor, ang sa tuyang pagbantay, sa tuyang mga galis sa Mayon Volcano. APSEMO Head Bobby Cristobal sa pahayag sa DCGB News. Mientras tanto, maglilibot giraray sa mga parokya kan Diocese kan Legazpi ang relic ni Saint Charbel Maclof sa masunod na bulan. Sigon sa impormasyon na resibi na kang DCGB News hali sa diocese, nakatala na mag-abot ang relic sa September 27 sa St. Jude Tadeos Parish asin Diocesan Shrine sa Legazpi City. September 28 dadarahon ang relic ni St. Michael sa St. Michael the Archangel Parish sa Awas Albay. September 29 sa St. Peter and Paul Parish sa Pulangi asin September 30 sa St. Stephen Proto Martyr Parish sa Ligao City. Oktubre 1 mabisita man ang relic sa St. John the Baptist Parish sa Tabaco City, mantang Oktubre 2 dadarahon ni sa Our Lady of Salvation Parish asin Diocesan Shrine sa Huruan Tiwi Albay. Oktubre 3 sagkod 4 mabisita man ang deboto. Mabibisita man kan mga deboto ang relic sa St. Gregory the Great Cathedral sa Legazpi City bago ibalik sa Manila. Matatandaan na Hulyo 29 nagbisita man ang relic ni Saint Charbel sa St. Jude Tadeos Parish sa Diocesan Shrine sa Legazpi City kung dain sinagsa nin kadakol na mga tao. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Aramon tapuan mga bareta kay ba ang report ni Angel Mostasa. LTFRB Bicol nagpaluwas ni Shokos order sa sarong transport cooperative na nag-cutting trip asin ibinaba ang mga mag-irina na pasahero sa mga alanganin na lugar. Uya po ang report. Nagpuluwas na ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Bicol in Shokos order kontra sa sarong transport cooperative matapos mag-viral sa social media na imbulto iniya aligado sa cutting trip na insidente sa Kalabaan kan Bulusan Matlong Route kanakalihis na daw kung saan an ibinaba kay ni iyon sarong ina kay banan sa iyang mga aki bago pa man ang sa indang destinasyon. Sigun kay LTFRB Bicol Regional Director Joel De Feo, pigahagada na ninda na nina written explanation asin kay po na mag-arap para sa board at tangani nga magkaigwa manin pagururo na bago pa man ang kanselasyon pagsuspendir asin ma-revoke ang sa indang lisensya. Sa grari man na pigreiterar ka nasabing ahensya na ang trip cutting o ana pagpalyar na makumpleto ang otorisadong mga rules kasi ng mga franchise ang saro sa mga violasyon asin subject inis administrative sanction. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang iba pang bareta sa lado lokal. Purustahan sa Governor's Cup, sinriparo sana matapos patanidan kan gobyerno probinsyal na lantaran na mga purustahan. Karen Ala sa report. Sinriparo na sana o nagsisirinyasa na sana ang purustahan kan ibang mga parailing kaining basketball sa Governor's Cup. Matapos matatandaan magpatanid ang Kapitolyo na ipapadarakop ng gad-ini sa mga otoridad kung magkadarakop ini sa aksyon na nagpupurustahan. Sa impormasyon kan DCGB News, nakaturultol ang ibang mga parahiling lalo na ang sige kasupusta sa tao kan mainit na karawat sa aktibidad dahil sa igwana sinanunod ng mga otoridad na nagbabantay dyan mismo sa Albay Astrodome kung sa inyo ng playing venue. Matatandaan na si Oron si Gobernador Noel Rosal na dahil pagdibo na bulangan at impustahan ang Governor's Cup dahil sa pwede ini magkausap si mga ribok
lalo na't mainit din ni ang nagiging laban kan mga darakulang basketball team na minsan hali pa sa Pulanggi, Legazpi, Ligao, Asin, Tabaco. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, si Jimmy nasalita may dagdagman na bareta. May problema an kurbadang tinampo kan bypass road digdi sa Banuan kan Kamalig sakop kan barangay Kirangay dahil sa kadabis na mauran ang tubig hali sa tinampo na bubutong digdi haros nagdadaranin peligro ini sa aksidente dainin outlet ang tubig kung kaya kondro diretso ang oran sige ang rarom kan tubig sagkod na haros gabos na espasyo kan tinampo nalalantupanan ng tubig. Ang bagay na inikaipuhan ang DPWH intervention habang daipan ni nadidisgrasya sa lugar na ini. Mientras tantong pag naubas na ang tubig, ang natatada na sa tinampo mga ragpa asin mga baybay, kung sain mala kadelikado urog pang kurbada ang tinampo, kung iguanin mga maririkas na mga motorista, delikadong sumimplang sa lugar na ini. Sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas, 10 minutos, makalipas ang alas 6 din pag-aaga, dagdag na bareta sa lado lokal kay si Joshua Bino. Nagpalawas man min sa indang asigurasyon ang Police Regional Office 5 na seryoso kaini na iimbestigaran ang insidente sa nagpalawas ni naasigurasyon ang Police Regional Office 5 na seryoso man kaining iimbestigaran ang nangyaring insidente kay Attorney Bartolome Bart Raico kano menaging Aldao kung sain sa initial na resulta kan investigasyon may nako ang duwang bala asin na mensahe nin patakot kay Attorney Raico sa tumangan mismo kan sa iyang pagrugaring dyan sa syudad kan Legazpi. Sa pinalawas na pahayag kan Police Regional Office 5 sa harmonyan kan liderato kan bagong tukaw na Regional Director na si Police Brigadier General Randy Glenn Silvio pagtatantang ninda nin seryoso asin na patas aring kondusir man na investigasyon may kinaraman sa naunambita ng insidente. Sigun sa naunambita ng pahayag, nakapagkondusir na ng initial na mga lakdang ng investigasyon na magkakanigong unit kan mga kapulisan. Asin itong mga nakuaman na ebidensya, iyo ang nagkasararam naman ngunyan sa magkakanigong forensic asin ballistic examination. Sa ngunyan, ang mga kapulisan, partikular naman dyan sa Legazpi City, nasa pag-reparo na na posible pa na maging mga ebidensya, kasarabay na ang paghanap ng mga statement hali sa mga posibleng witness, as in pag-backtracking man kan mga CCTV footage, harami sa naunambita ng lugar, partikular na dyan sa Marquez, Barangay Ilawod kan Legazpi City. Sigon sa pahayag na Police Regional Office 5, dahil man sinda mapundo as in magdidiretso ang sa indang investigasyon sa kod na maresolbaran ang naunambito ng kasong iyan kung sa pagrugaring nin sarong abogado may nako ang duwang bala as in mensahe nin patakot. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mga paratanom sa Tabaco City, magkakaigwanan in cold storage facilities. Report kay Jomar Bien. Nakasala ng magkaiguanin istakanin mga produktong agrikultura ang mga paraoma sa siyudad kan Tabaco. Ini matapos ang groundbreaking ceremony kan proponidong cold storage facility sa Hiraya Manawari Eco Park sa Barangay San Vicente kan siyudad. Ang nasabing pasilidad iyo ang padalaganon kan natural na enerhiya o solar powered na may kasabay na battery generator asin proyekto ini kan Department of Agriculture sa pakikipagtabangan kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Mayor na katuyuhan kan proyekto na igwang masarayan kan sa indang mga ani ang mga paratanom na dai mararaot sa mga panahon na dai tulos ninda maidispatsar ang sa indang mga produkto.
Jomar Bien, DZGB. Oras Pilipinas, 15 makalipas ang alas 6 din morning. Masunod din iba pang mga bareta. Makalipas kan mga patalas na. GB News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas lumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa Bakit ba ganyan? Light of Hope Foundation in partnership with DZGB bring you Ako Ay Pilipino. Get ready for an unforgettable night with the one and only pop icon, Cool Ledesma. May babalik ko lang ang kamay ng orasan. Sana ako'y may bukas pa sa Happening on October 3, 2020. Ako Ay Pilipino, Ako Ledesma, live concert. Hello, it's Cool Ledesma. It's exciting times. Oh, this is my Hopi. Know why? On October 3, I will do a whole concert there in Legazpi City at the Ibalong Centrum for recreation. Don't forget and don't miss this. October 3, 7 p.m. Ibalong Centrum. See you. Handog ng LGU Jovillar Albay. Pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, mga tugang alas 6:20. Sarong Pilipino na i-report na nawawala sa nakalis na pagtamakan flash flood sa Nepal. Sigon sa Nepal Tourism Board na ang Filipino, kabali sa 644 na katawo na nai-report na nawawala dahilan sa flash floods. Dahil man nagpupundo ang mga otoridad tanganing dagos ng hanapon, ang nai-report na nawawala magigirumduman na nagkaigon ng flash flood sa Bote Koshi asin Trishuli River sa Rasuwa, Nuwakot, Dading asin Gorka kan Miyerkules na banggi Agosto 26. Sa nasabing insidente, nag-abot na sobra sa 300 ang nagadan. Nagpadaraman ang ibang nasyon kan sa ng rescue teams tanganing marikas na mahanap ang mga nai-report na nawawala dahilan sa pagbaha. Posible man na sumabat sa Septyembre ang 4 pesos na bawas presyo sa mga produktong petrolyo. Sigon sa Department of Energy, posible ang 3 pesos, 50 centimos pesos kada o 50 centimos kada o sagod 4 pesos ang rollback sa kada litro kan diesel. Sa masunod na semana, pwede man na magkawat din sagod sa 25 centimos, sagod 75 centimos ang tapyas. Sa kada litro kan gasolina, mantang 380 ang kada litro kan kerosene. Nakabase man ang numero sa apat na aldaw na pag-import sa pangkinaba na merkado. Mantang pwede manining mabago sa ultimong aldaw kan trading ngunya na Biyernes. Kanakaaging Martes, nasa 1.8 ang kada litro kan gasolina, mantang 2.30 sa diesel o 31 sa diesel asin 95 sentimos sa kerosene. Inot ng siniguro kan Department of Energy na padagos ang paglaog kan fuel supply sa nasyon sa taho kan tensyon sa Medio Oriente. Mga tugang mapuuna ang National Food Authority o NFA nin pagbabakal nin presyo ka asin dumog na paroy sa mas halangkaw na kantidad pag-abot kan bulan ng Septyembre. Sigon kay NNP Administrator Larry Lacson, mas nakulaan magiging dilihensya kan mga lokal na paraoma ingkaw sa ipautob ang bagong presyohan na magkakataon man na magpon kan panahon kan aranhan sa nasyon. Hali sa presenting 17 pesos kada kilo, itataas man kan ahensya ang buying price kan dumog na paroy sa 21 pesos kada kilo. Nangangulugan ini dagdag na 4 pesos kada kilo sa dilihensya asin kapakinabang kan mga paraoma. Mientras tanto, piglinaw man ni Lacson na limitado muna ang programang ini sa mga lugar kung saan igwanin sa dirang rice drying facility ang NFA. Pinahimutikan po ni Senador Rodante Marcoleta na tinuruan niya si retired Master Sergeant Orly Gutesa sa pagtistigo kaini sa Senate Blue Ribbon Committee may kinaraman sa flood control. Sa binawing pahayag ni Gutesa, sinabi kaini na si Marcoleta sin dating Representative Mike Defensor ang nagkuha sa iya bilang testigo kasali na rin dakulang kantidad para imbulto si dating House Speaker Martin Romualdez. Sigon kay Marcoleta, nasabuti niyang pagbaboy ni Gutesa sa nainot kaini na pahayag sa pagkasabing ginibo ini para maprotektahan ang pamilya. Bako personalan, ini ang paliwanag ni Representative Zia Alonto Adyong sa iyang pahayag na dahil siya pabor sa sinabi ni Senador Robin Padilla may kinaraman sa mga nom de guerre kan mga bayani kan mga Pilipino mantang pinag-ururon ng Elias kan mga tawong nakaresibi in confidential funds ni BP Sara Duterte.
Inan sinabi ni Adyong sad nadakulang insulto na iladawan ang sakripisyo kan mga bayani sa Siring Ninda, Miko Harina, Andilim o Antonio Pagong. Dagdag pa ni Adyong na sa mga siring na sitwasyon dahil dapat na pagdugangan nin mga makalibong na impormasyon ng publiko asin tumutok sa presyo o proseso kan impeachment. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Unang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Asus, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/alpaycomputer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Smile always! GB News Express. GB News Express. Panagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta. Uminabot po sa 669 katawo ang kumpirmadong nagadaan, mantang sobra sa 1,400 pa ang nawawara matapos ang mahiwasan na pagbaha sa Nepal asin rehiyon kan Tibet sa China.
Sigon sa mga autoridad, kasabay sa mga nawawara, ang rinibong lokal na residentes asin mga dayuhan na turista hali sa India, United States, United Kingdom, Canada, Australia asin China, naging matinding agyat sa lokal na gobyerno ang search and rescue operations dahil sa mga naraot na tinampo asin tulay sa kabubuldan kang rehiyon. Katakod kay ni, nagamit na nin mga helicopter ang rescue teams para maghulog nin mga pagakan, bulong asin tuldas sa mga biktima. Nagpaabot man in milyones dolyares na emergency aid asin inisyal na tabang ang United Nations sa iba pang nasyon para tumabang sa apektadong mga komunidad. Sinabi, mga tugang bareta may kinaraman po sa negosyo. Business News. Business News. Sinabi po kan Monetary Board kan Bangko Sentral ng Pilipinas ang paglangkaw kan target reverse repurchase rate na 25 basis points pasisiring sa 5.0%. Ang paglangkaw kan interest rate na pag-implementar bilang enot na lakdang tanganing makontrol ang human inflation dara kan El Nino, paghiro kan presyo kan petrolyo asin posibleng paglangkaw kan sweldo kasabay digdian interest para sa mga overnight deposits asin mga lending facilities na pig-adjust sa 4.5% asin 5.5% an average na headlines inflation. Bigalaw man na inutang maglampas sa 4.0 ceiling an average headlines inflation para sa taong 2026 asin 2027 bago luway-luway na magbaba pasiring sa 3.0% na target sa 2028. Picture to man kan BSP na preparado sindang mag-implementar nindugang na monetary measures tangani na mamantinir ang price stability kang nasyon. Health news, mga tugang, panahon na. Sa panahon kan taguran, posible daw na magitaas ang kaso kan malatrang kasong helang kasabay kan abo, asin sipon o influenza illnesses o influenza-like illnesses. Sigon sa DOH, day dapat na pagtugutan ang mga apektado na maapektaran ang salod asin kabuhayan kan pamilya sa tamang pag-iingat kayang mabawasan ang paglakop kan helang pasisiring o siring kan trangkaso. Tandaan ang sintomas asin sunodon ang mga simpleng lakdang para protektahan ang sadiri, pamilya asin komunidad laban sa helang. Magpasiring sa pinakaharaning opisyal asin magpakonsulta sa doktor. Sandali lang po apudan ta mga tugang ang pag-asa para aramon ta po ang latest na kamugtakan kang panahon. Unyan pong weekend, mga tugang, pitsa 29 po kan bulan na Agosto. Hello, good morning, pag-asa po ito. Good morning, Tabi Melvin. On the air ka sa tuyang programa. Ano pong latest forecast? Go ahead. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na nagdadangog asin nagsusubaybay kang DCGB. Sa ngayon napit sa Agosto 29, 2026 sa aldaw ning Sabado ning pagkaga. Ninang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Sa bagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area na nasa loob kang Philippine Area of Responsibility igakarkulong nasa distansyang 520 km norte-norte sirangan kang Itbay at Batanes on as coordinates na 24.8 degrees north, 124.4 degrees east. Ang naturang low pressure area ay may potential pa rin na mabilog bilang isang ganap na bagyo. Mantang southwest monsoon o paros kang habagat, ang padagos na nakaapekto sa enterong Luzon at senterong Kabisayaan. Dahil lang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga paguran asin pagkikilat pagdaguldol. Ang paros ay moderado sagkod sa makusog na hali sa sursulnopan ang mamamatian. Ang mga pag-alon sa kadagatan sa Kabikulan magiging moderato sagkod sa maukol. Temperatura pigilauman poon 27 sagkod 32 grados sentigrado. Asin nangal daw ay nagsirang kasabagog alas 5:32 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:59 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 6:33 ning pagkaga. Inis sa Melvin Almuhela reporting live, haliditi sa DOST Pag-asa, Legazpi.
Milvin, pag nabilog itong low pressure, makapekto sa tuya sa Bicol o sa Pilipinas? Ito pong low pressure po, sir, wala naman pong direktang epekto po Ayun. sa tuyang nasyon. Pero subalit sa Romaninisang naghihila po ng habagat na nagka-apekto po sa enterong Luzon sa Kamsiyan, lalo na po sa western section o Sulno Pamparte kang sa tuyang nasyon po. I see. So, posibleng mauran, sa tuya. Opo, sa ngunyan na pagka daw po cloudy po kita na may mga scattered rains and thunderstorm dahilan po sa southwest monsoon. Opo. Salamat, Milvin. Mabuhay tabi ka mo sa Pag-asa. Welcome po, Sir Henry. Thank you very much and God bless po. Mga tugang Milvin Almohela sa kamugtakan kang panahon, hali po dyan sa Pag-asa. Ngunyan pong aldawnin Sabado, 29 kan Agosto, mga tugang, sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, si Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriana, sin Shara May Leron. Siringman, ang report kan Megaforce Patrol, hali po dyan sa luwa. Sendong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following Tech Vogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ayon sa dalubhasang scientist na si Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner, nilabas niya ang kanyang discovery in 1936 that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Ang ating katawan ay kailangan around 80 kinds of minerals para lagi tayong malakas at hindi basta-basta nagkakasakit. Ang mga minerals na yan ay makukuha lamang sa HCI-CMD or Cell Mineral Drops, natural, safe, economical, kompleto at balanse na siyang kailangang ibalik sa ating katawan araw-araw. Kaya naman sa paggamit ng HCI-CMD, marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan.
Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda, asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon, asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang albayano. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Light of Hope Foundation, in partnership with DZGB, bring you Ako Ay Pilipino. Get ready for an unforgettable night with the one and only pop icon, Cool Ledesma. May babalik ko lang ang kamay ng orasan. Sana ako'y may bukas pa sa Happening on October 3, 2026. Ako Ay Pilipino, Ako Ledesma, live concert. Hello, it's Cool Ledesma. It's exciting times. Oh, this is my hopey. Know why? On October 3, I will do a whole concert there in Legazpi City.
at the Ibalong Centrum for recreation. Don't forget and don't miss this. October 3, 7 p.m. Ibalong Centrum. See you. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sige, oy, happy birthday daw kay Bernadette Barajas. Yan ha. Pakibati nga sa kuyang panganay Bernadette Barajas from Benny Barajas. Yan ha. Salamaton Mano Kaptoy Maraynal daw. Yan ha. O sabi ni Benny Barajas, happy birthday sa saya tabing panganay na si Bernadette Barajas. Siyempre, si Kapitan Toy Barajas, pipa kumusta ka man databi? Sabi ni hermano mo. Alright, sige po. Mga tugang, good morning tabi at saka good morning kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Amada Esplana, Ophelia Maravilla, thank you. God is good all the time. Sige po, salamato na maray. Good morning. Happy Fiesta Malabog. Fiesta ngunyan sa Malabog, Daraga Albay palan. May nag-text digdi. Happy Fiesta po. Tama ba? Fiesta po sa mga taga Barangay Malabog. Happy Fiesta po sa Indo. Okay. O bueno, mga tugang, ulitin ko lang po ito na mga ticket outlets ta digdi po sa siyudad ni Legazpi para po sa konsyerto ni Ku Ledesma. Gigibon tabi yan sa Oktubre 3, no? Kung mabakal po kamong mga tickets, iga po ki available digdi sa DCGB. Hanapon lang po nito si Shirley, no, De Lumen, kaya lang si kwan tabi, mga tugang, so ticket tabi, mga kwan pa yan, nagilawag si Shirley mga 9 between 9 a.m. onwards tabi. Hanapon namin nito si Shirley tabi, Then, salamaton tabi sa suportakan mga sponsors dyan. So, si Kuya Nes Belga, salamat tabi. Buda tabi kay Teacher Ophel. Yan, dyan sa Sunshine. Ha? Kulibat ko pala, si Teacher Ophel, madali lang, tumayapon kita. Hello? Hello po, good morning po. Good morning po. Paano po makukuha ang ticket? Nakiklaim? Digdi po sa DCGB, madigdi ka po. I-claim mo po, digdi. Opo. Oo. Iyo po. Saan niyo po, BP? Saan parte? Digdi po sa Imperial Court Subdivision. Kung hali ka pong Legazpi, masakay ka siguro jeep na Daraga Legazpi, mababa ka sa may Insular Building. Harani yun, man sa sentro. Actually, pwedeng lakawon. Mag-tricycle ka na sana po sa sentro going to DCGB. Opo, ano po magdadala ko ng IDBP? Pwede man. Pwede man. Pwede man po. Pwede man. Hindi po ba dalawang ticket ko? Opo, kundi ako digdi, daran mo tabi anapon mo tabi Shirley. Yo. Opo. Okay. Anong oras po? Pon mga alas 10 tabi hanggang alas 5 ang hapon. Okay, opo. Thank you po, BP. Sige, bye-bye. Okay, bye-bye. Thank you. All right. So speaking of Teacher Ophel palan, igwa siya kikwan, i-share ko lang sa inyo. May nanamitan ako na cake na ang apod, purple cake. Tama ba yun? Baka sala so pagkakuan ko, nalang ko na ha. Gari baka sala so sa kuya pagkakuan, dali lang. Tama ba yun? Purple. Tama. Purple cake. Purple. Yan. Tabi bako siya siguro sa mga may na gusto magkaon diyan ki cake na gusto na bako mahamis, bako mahamison, tabi pwede po nindo ini na bisitahon diyan sa may kataning sanakan Bicol College High School. Diyan sa may BC High School baga. Yaw diyan so Purple Cake Shop. Yan ha. Kulay violet. Kaya nga niya purple. Ibagaan yan, other term. Tama ba? Violet. Ube. Yan, ha? Kung gusto po nindo magkaon ki cake na, basta so pagkanamit ko, bako siyang mahamison, no? Then, dahil kidakol na mga preservatives tabi, susugduman sa
Sinabi po ni Teacher Ophel. Yan. Iya po, o kung kamo tabi interesado, kung mapaligas pi ka mapadaraga, ngayon man sa nasampangan gilid kan BC High School, tabi. Purple Cake, mga tugang ni Teacher Ophel. Okay? Purple Cake Shop. Yan, ha? Di ko lang alam kung ano oras nagbubukas, pero siguro mga 9 gayon, pa siguro kamong 9. Hanggang, di ko aram kung anong, basta siguro maghapon, the whole day yan, di ko aram kung bukas pag Domingo, pero usually pag araw kan, nagbubukas yan, basaga, o ngayon na Sabado, baka bukas siya, kung hali ka mong sentro kan Legazpi, mga tugang, sa o pag-abot sa may BC High School, kung hali ka mong daraga, sa wala siyempre. Yun po. Sa bago ini na saro sa mga bago na bago na cake shop, mga tugang sa Daraga Albay. Yan ha. Owned and managed by Teacher Ophel. Yan. Siguro sa mga tao yan ni Teacher Ophel, so may mga in situ, may kinaraman sa bread and pastry na pigga pa eskwela baga. Kang TESDA, buda sa iba pang mga expertise dyan. Si Teacher Ophel mismo, saro da dyan sa dangog ko na nagbe-bake tabi kan cake. Yan. Okay? Now, so kan man tabi, may nagharapot pa. So, ticket tabi ni Ko Ledesma, mga tugang, mga nagigibon tabi sa konsyerto niya sa Oktubre 3, alas 7 din Banggi, sa Ibalong Centrum for Recreation. Halos tabi sa mga tickets, tabi, so, para sa general admission baga, halos paubos na. So, iba pa tabi na 500, may 1,000. Available po digdi sa DCGB. O kung bako, available man tabi dyan mga tugang sa Ayala Malls. Yan. Pagbukas tabi kan Ayala, tabi, kung anong tabi nindo, pumasiring po kamo dyan. Ha? Okay? Pwede ka mong bungkal kan. Kung may 10 kamong grupo, tabi, ay ko-convert iyan sa, sabi nga ni, garo sponsor na, kung makapili ka mong 10 grupo, duman tabi ka mato ko kaan sampangan na kang stage. Tabi, kung sponsor ka mo, para hampang mismo ka mo kan performance ni Ko Ledesma. Ang konserto pala, pig ulit pala, mga after 10 years, after 15 years, no? Baka po, dahil na makaulit si Ko Ligdi, mga tugang sa Legazpi, siyempre medyo kuha na baga si Ko. Kaya lang ang gayon niya po, medyo may edad naman. Pero ang gayon niya, mga tugang, dahil ang kutis niya, dahil nagbabago, mga tugang ang boses ni Ko Ledesma. Yan, ha? Ako ay Filipino live concert. Hello? Hello? Hello, good morning. Hello? Hello? Yeah, good morning po. Good morning. Yes, sir. Ay, mabati lang po ako. Sige po, sir. Bati po, go. Di ba nabati ko happy birthday? Sa kuyang agom dyan sa Daraga. Rosemary Armario. Rosemary Armario. Yun po. Pira na pong edad niya, bossing? 63 na siya ngunyan. Pira po? 63. 63. Wow, congratulations, senior na senior. Adi. Happy birthday, tabi. Sempo halang greetings. Ay, hali sa sayang ako. Opo. Pangaran po nindo? Ay, Miyo na lang. Miyo. Opo. Ano ang mensahe mo kay ago mo, tabi? Yun lang. So, anong mensahe mo? Then, ayun na siya ito. Happy birthday na lang. Dahil lamang ki I love you, ano? Alam na kaan. Aram na. Sa bagagumbaga, mas pag nag-edad na, may mga kiss pa dapat, may I love you pa pirmi. Di ba? Hindi naman. Pero aram niya na? Oo. Inabutan lang aning 63 anyos, di ba? Siya 63, ako 73. 73 ka po? Opo. Matuwa kang 10 taon sa iya, no? Ayun, okay. Sige po, happy birthday na lang, tabi. Thank you, BP. Sige po, okay, bye-bye. Imagine na, 73 years old, tabi. Mga tugang, so ano yan? So, ano ini? Edad? Kan agum, so babae 73. So lalaki 63. Yan. Happy birthday man da, tabi.
kay former Municipal Councilor Chris Dalagit. Yan, happy birthday. From Kagawad Rene Lim. Ha? Happy birthday, Chris. Former Municipal Councilor Chris Dalagit. Yan. Sabi man ni Joker, mamahaw tabi barakong kape na linupak na kamuting kahoy. Dakulo ka doon. The best yan, migo. Mananamon yan. Linupak na dakulan lo ka doon. Ay, nako. Grabe ang nanam ka yan. May banilya pa, para mahamot-hamot masyado. The best yan, migo. O di, paboritong ko yan. Dulo baga sa utong sutunawon bagang pakalupak. Yan. Kami hiyaluan mang kibatag na hinog. Balingoy, batag na hinog. Masira mo nun? Gigiris ko na sa batag bago mo isabay ta. Ngani na magtunaw kimaray pag ginamitan mo ki lubang. The best nito. Sige. Mga liver lovers, kumusta sa tuyang lifestyle? Party on atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaari na muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury, sa Watson, yan po South Star Drug, as in iba pang leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins na generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May nagte-text na naman sa Kuya Digdi. Ano tabi regarding sa election? Asom daw tabi susog sa unio. Good morning, Sir Henry. Labos po ang barangay election. Labos po, as of now, labos tabi ang barangay election ta. Depo ki postponement mga tugang kongreso na naaprubaran. Igwa, nakalusot na tabi sa lower house. Kay pon patabi kang igwa ki batas na mai-approve man ang upper house o ang Senado kang Pilipinas. As of now, tabi, dai pa. Kaya kamo tabi na nagpaplano na magkandidato, magtagahiro na po kamo ngunyan. Kanakahulong ko nga ni sa Attorney Maria Aurea Bunaw, kan ngunya na si Mana, sinda padago sa ng preparasyon, tangan sa ngunya, day man tabi kipigsasabi na day po labos ang eleksyon. Apera sa naduman sa mga ginibong lakdang sa lower house o kan mga congressmen ta, may kinaraman sa proposed extension, mga tugang kan term kan sa tuya ng mga barangay official. Tang gusto nilang mangyari, gibon databing 5 taon ang termino mga tugang kan mga barangay officials. Yan ha. So pwede man bagang umeleksyon sa Nobyembre 2, ang term na nagibon mong 5 taon. Di ba? Kung gari ba man ang sendang nailing, i-postpone mga tugang sa barangay election sa Nobyembre 2, ma-eleksyon po sa Nobyembre, second Monday kang Nobyembre 2028. O yan ang sendang naihiling na pwede da tabing gibuhon. O di, iyan po, na proposal na iyan, approve na iyan sa lower house. Anday pangunyan kihiro mga tugang sa upper house o sa Senado kan Pilipinas,
tigwa man ka na pig file na Senate bill si Senador Chis Escudero na pareho tabi ang halos pareho kan konsepto o version mga tugang kanyaon po duman sa lower house. Alato niya to iyan. Buda, yan pipirmahan pa kang presidente yan, tabi. Hanggang bagang yan, dahil ba nag-react ang presidente regarding dyan? Oras na maging batas yan, ma-approve kang lower house, buda upper house, pipirmahan po kang presidente yan. Di ba? Kung dahil man ang pirmahan kang presidente, malaps yan into law, mga tugang, may kinaraman tabi sa postponement kan barangay as in SK election. Pero as of now, mga tugang, susog tabi sa paghanda kan COMELEC, lawos na lawos pa ang eleksyon, mga tugang, sa Nobyembre 2, 2026. Salamat kan sa pagantabay, Bareta alas 7, mga tugang, susunod na. Informasyon, Consuelo, Bareta. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure,